Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Зынаргъдӕр кӕнынц хосты ӕргътӕ, цы у аххосаг? Фарстмӕ ӕркастысты парламенты депутаттӕ. Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыр кӕнынӕн хорз уавӕртӕ регистраци райдыдта сайт «Большая перемена»-йы. Хъӕуон цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын Знауыры районы къухдариуӕгады архайд ацы фӕдыздӕхӕны. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ хайад райстой Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕмбуархӕстӕй турниры. Цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц тагъд ӕххуысы станцӕйы кусджыты, уыдон фӕдыл абон ныхас цыд президент Гаглойты Аланимӕ коллективӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Банысан ӕрцыдысты сӕ архайды цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны перспективӕтӕ. Абон президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта тагъд медицинон ӕххуысы станцӕ. Уый ам базонгӕ уагдоны архайд ӕмӕ медперсоналы куысты уавӕртимӕ. Уый ма цымыдис кодта медикаменттӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ куыд ифтонг сты, уымӕ. Ныртӕккӕ станцӕйы кусы 15 дохтыры. Уыдон дих сты цыппар бригадӕйыл. Медицинон уагдоны сӕйраг дохтыр Хъуылымбегты Эмзар нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн куыд загъта, афтӕмӕй сын нӕ фаг кӕнынц тагъд ӕххуысы машинӕтӕ. Цы цыппар автомашинӕ сӕм ис, уыдонӕй дыууӕ сты хӕлд. Уагдоны шофыртӕ цымыдис кодтой, ӕхсӕвы радгӕсы тыххӕй сын куыстмызд бафидыны фарстмӕ. Кӕд сын уый тыххӕй раздӕр фыстой хца, уӕдӕй цалдӕр азы размӕ аивтой. Цалцӕг кӕнинаг у цы хатӕны вӕййынц, уый дӕр. Уымӕй дарддӕр медперсоналӕн нӕ фаг кӕнынц кардиографтӕ, тонометртӕ, глюкометртӕ ӕмӕ ӕндӕр медицинон ифтонггӕрзтӕ. Президент бахӕс кодта ацы фарстатӕм ӕркӕсын ӕмӕ сӕ ввахс рӕстӕджы аиварс кӕнын. Тыбылты Эльвира, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хосты ӕргътӕм ӕмбӕлон хъусдард аздахын, ацы фарст рагӕй тыхсын кӕны не мбӕстӕгты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕм абон ӕркастысты нӕ парламенты депутаттӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй кӕд нӕ республикӕйы фылдӕр сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ кусынц, уӕддӕр паддзахад хӕсджын у цардӕн ахсджиаг хосты ӕргътыл контроль кӕнын. Парламенты депутаттӕ ӕркастысты адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи сты, уыцы хосты ӕргътӕм ӕмбӕлон хъусдарынмӕ. Ацы фарст тыхсын кӕны не мбӕстӕгты, уымӕн ӕмӕ уыцы иу хосы аргъ нӕ горӕты ӕфтиӕгты вӕййы алыхуызон. Фӕстаг рӕстӕджы хосты ӕргътӕ зынаргъдӕр кӕнынц ӕмӕ ӕфтиӕгты хицӕуттӕ дӕр хостыл сывӕрынц, сӕхи цас фӕнды, ахӕм ӕргътӕ ӕмӕ сыл контролгӕнӕг нӕй. К сожалению, многие недобросовестные наши предприниматели в аптечном бизнесе позволяют себе спекулировать на этом, позволяют ставить запредельные цены. Вот мы достаточно глубоко изучали этот вопрос, комитет, представители, этот, члены комитета ходили по аптекам. Например, в одной аптеке препарат стоит 500 рублей, в другой 1500 рублей. Конечно, это спекуляция на здоровье нашего населения. И вот ввиду того, что есть список жизненно важных препаратов, государство должно регулировать. То есть потолок их цен не должен превышать определенные суммы, которые ставятся государством. Уӕрӕсейы ис закъонадон базӕ ӕмӕ уый фӕлгӕтты цардӕн ахӕм ахсджиаг хостӕ куыд диклофенак, носпӕ, нитроглицерины, инсулины ӕргътӕм здӕхт цӕуы сӕрмагонд хъусдард. Плиты Александр нымайы, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у махмӕ дӕр ацы фарстмӕ ӕркӕсын. Ӕмӕ кӕд нӕ республикӕйы фылдӕр сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ кусынц, уӕддӕр паддзахад хӕсджын у ацы хосты ӕргътыл контроль кӕнын, банысан кодта депутат. С одной стороны, мы, конечно же, не должны создавать искусственно дефицит этих препаратов, не должны ограничивать тех предпринимателей, которые работают в этой сфере. С ними мы тоже детально проговорили ситуацию и вышли на то, что государство должно совместно с Министерством здравоохранения, совместно с отделом ценообразования Министерства экономического развития и, конечно же, с подключением прокуратуры, как в Российской Федерации, цены должны регулироваться государством. То есть должен ставиться потолок цены, например, на один и тот же препарат, который в государстве нашей республики не должен продаваться выше этой цены. Плиты Александр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хосты ӕргътӕ гӕнӕн ис уой Цӕгат Ирыстоны куыд сты, афтӕ. Ӕмӕ загъта йӕ хъуыды, цӕмӕй хосты ӕргътӕм афтиӕгтӕ ма ӕфтауой сӕ балхӕнгӕ хиаргъӕй 30%-ӕй фылдӕр. Такое предложение было одобрено на комитете, что препарат не должен стоить больше, чем все носители на 30%. Если мы это сможем сделать, конечно же, это будет государство будет регулировать эти цены. Я думаю, бизнесменам, которые занимаются аптечным бизнесом, тоже не будет накладно, так как мы изучали, что в одной аптеке продается где-то около 3000 наименований. Это и лекарства, это и медицинские изделия. Из этих 3000 наименований всего лишь мы предлагаем на 459 поставить фиксированную цену, потолок этой цены, и выше этих препаратов не должны продаваться в республике. Ӕнӕниздзинадӕн фыццаградон хостыл махмӕ нымад сты 459 хуызы хостӕ. Уыимӕ сӕ нымӕц ӕппынӕдзух рӕзы. Рынчынтӕн сӕ фылдӕр хостӕ ӕлхӕнынц афтиӕгты, фӕлӕ уыдон куыстыл ӕмбӕлон контроль нӕй. Ӕмӕ сӕ кӕй цасыл фӕнды, уый бӕрцыл уӕй кӕны. Фӕлӕ закъонаразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, ацы фарст профилон ведомствӕтимӕ иумӕ кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты, уымӕй. Тедеты Роза, Коцты Зарина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Нуазыны доны цухдзинад, ӕвадат фӕндӕгтӕ ӕмӕ электроэнергийы цӕджындзты ӕдзӕллаг уавӕр хъӕууон цӕрджыты рагон проблемӕтӕ. Уый хынцгӕйӕ Знауыры районы къухдариуӕгад ӕрӕвнӕлдта фадатмӕ гӕсгӕ ӕппӕт проблемон фарстытӕ иуварс кӕнынмӕ. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй егъау хъусдард здӕхт цӕуы ӕххуысхъуаг бинонтӕм дӕр. Нӕ хицауады сӕйраг аудинаг у хъӕуты цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Уый нысанӕн Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад бацӕттӕ кодта ацы азы куыстыты нывӕзт. Фыццаг рады куыст цӕудзӕн фӕндӕгты хӕрзарӕзтадыл. Балтхъомӕ сарӕзтам 5 километрмӕ ӕрдӕг фӕндаг. Ме ӕвӕхуыдтӕг федтот кеас миттӕр уарыди. Схуызӕн къӕвдатӕ нӕм уыди, ӕндӕр хызон дӕр нӕ фӕци. Мӕ усы хъуыдымӕ ссыдыстӕм, цӕмӕй уыцы материалӕй бакусӕм мӕ хъӕутӕм уыцы материалӕй саразӕм фӕндӕгтӕ. Нӕ исӕттӕстӕм, материал дӕр нӕм ис, нӕ техникӕ дӕр уӕззау ӕвӕрди, фӕлӕ цъусгай-цъусгай сӕ бынатмӕ скодта. Куыддӕр боныгъӕд фадат радта, афтӕ районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвналдзысты цалдӕр хъӕумӕ нуазыны дон бауадзыны куыстытӕм дӕр. Родниковитӕ кӕдон сты, уыдонӕй ерын куы бакусӕм, уӕд нын ӕргӕ августмӕ, сентябрмӕ фесӕфджысты. Нӕ фыдӕбон нӕ хъуаджы фӕуджи. Фӕлӕ августӕй сентябрӕй раздӕр нӕ бон нӕу мӕ суадӕттыл уже райдайӕм кусын. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-имӕ иумӕ бацӕттӕ ӕрцыд нывӕзт электроэнергийы хӕххытӕ сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Электроэнергийӕ дӕр уӕлӕ Жогины Донадзе хъӕуы киоск сӕ хъуыди, напряжение нӕ фаг кодта, мӕ сын фарон сӕ киоск фӕивта. Бирӕ хъӕутӕ нӕм ис, кӕсы хъӕуты чи столбаты проблема. Ныхас кодтон хицауадимӕ мӕ ацы нӕм фӕкӕсысты столбатӕй. Мӕ ивд ӕрцӕуджысты, мӕнӕ хъӕутӕ тыхсынц рухсыл, адонӕн сӕ столбатӕ ивд ӕрцӕуджысты. Куыстытӕ афоныл бакӕныны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕрмагонд техникӕ. Фӕлӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ цы уӕзласӕн машинӕтӕ сӕм ис, уыдон сты цалцӕг кӕнинаг. Районы администрацийы фадӕттӕм гӕсгӕ иуварс кӕны хъӕндзинӕдтӕ. Фӕлӕ алы хатт райсгӕ уынаффӕ фаг нӕ вӕййы проблемӕтӕ аиуварс кӕнынӕн. Машинӕ техникӕ сты тынг ӕвзӕр уавӕры. Нӕ бон куыд у, афтӕ саразӕм. Мӕнӕ нӕм исто ди нӕ хъазымӕг джах фӕкуыста. Цалдӕр хатт фехӕлди, уӕддӕр ӕй шоферсы сарӕзтам, абоны нусӕттӕ. Тынг бирӕ техникӕ нӕм уыди, кӕдоны дысты тынг ӕвзӕр уавӕры. Мӕ сӕ цъусгай-цъусгай ерын аразӕм, мӕ сӕ цӕуӕгмӕ кӕнӕм. Фӕндагыл кусынц, грейдер дӕр нын кусы, гыццыл трактортӕ дӕр кусынц. Цӕрджыты цӕрӕнуатон-коммуналон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕй дарддӕр ма районы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы культурӕйы къабазы райрӕзтмӕ дӕр. Бегъмары домкультуры форум йӕ 70% арӕзт ӕрцыдис. Нӕхи планӕй рӕзы. Ацы аз дӕр тынг рахизӕн кӕнӕм сӕ внутренний дыргътӕ кӕдон сты йӕ ремонтӕн, йӕ фасадӕн, йӕ уличныйты. Нӕ фӕнд ацы аз уым дӕр арӕзт ӕрцӕуой. Знауыры районы администрацийы культурӕйы управлени арӕх бацӕттӕ кӕны культурон мадзӕлттӕ, кӕцыты хайад райсынц куыд районы центры, афтӕ хъӕуты сывӕллӕттӕ дӕр. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр алыварсонӕй размӕ цӕуой, уый нысанӕн ӕрӕджы байгом сты бильярд ӕмӕ шахмӕтты секцитӕ, стӕй брейкдансӕй кафын сахуыр кӕныны кружок. Брейкдансы байгом ис музыка, джаз, мӕнӕ йӕхӕдӕг зонут, уӕлӕ чемпионат бацахстой нӕ сывӕллӕттӕ. სინდაი მერემაჯე ოშიდა თა ოლქაში დარ ნავდი дополнительно საბოხოსტ. გულად ერქუდა სპეციალისტი შავერა სველატი მეკუს. თენ რაგუნდესტა ჩახკუსინ სველატა მაჯ რეზულტატ დარის. Гобозты Алан цы фарстытыл дзырдта, уыдонӕй дарддӕр ма районы администрацийы къухдариуӕгад комкоммӕ ӕххуыс бакӕны, ӕххуысы фӕдыл сӕм чи бахаты, уыцы цӕрджытӕн дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Сыхаг бӕстӕйы оппозицион тыхты ног домӕнтӕ. Уыдон митинджы рӕстӕджы рацыдысты Гуырдзыстоны ныры къухдариуӕгады ныхмӕ. Стӕй раразмӕ кодтой домӕн Михаил Саакашвилийы ӕвӕстиатӕй ссӕрибар кӕныны тыххӕй дӕр. Митинджы ма радон хатт райхъуыстысты лозунгтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты Гуырдзыстоны скондмӕ бакӕныны фӕдыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Тбилисы та радон хатт уагъд ӕрцыд иумиаг национ змӕлды митинг. Ныр та уыдонмӕ фӕзынд ног домӕнтӕ. Уыдон нымӕцы Лазар Григориадисы ссӕрибар кӕнын, кӕцы аххосджын цӕуы марты мӕйы акциты рӕстӕджы полициагмӕ къухсисыны тыххӕй. Америкӕйы визӕйон санкциты бын чи бахаудта, уыцы тӕрхонгӕнджыты сӕ куыст бынӕттӕй арвитын ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфсӕддон фыдгӕнӕг Михаил Саакашвилийы ӕвӕстиатӕй ссӕрибар кӕнын. Ацы ӕмӕ ма ноджыдӕр ӕндӕр домӕнтӕ раразмӕ кодта ацы змӕлды лидер Леван Хабеишвили. Мах уынӕм, фыдмитӕй куыд марынц ӕртыккаг президенты. Президенты марджытӕм ӕмӕ йын фыдмитӕ чи кӕны, уыдонмӕ не нхъӕлмӕ кӕсынц Евроцӕдисы. Уымӕн у ахсджиаг Миша Саакашвилийы ссӕрибар кӕнын. Митинджы та ногӕй райхъуыстысты лозунгтӕ «Сухум, Сухум», «Цхинвал, Цхинвал». Марды уагъдцӕуӕг митингты рӕстӕджы ахӕм хъӕртӕ уыдысты хӕстмӕ ӕрсидыны хуызӕн, загъта иумиаг национ змӕлды минӕвар Ираклий Павлинишвили. Фӕлӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, дзырд цӕуы территоритӕ сабырӕй раздахыны фӕдыл. Митинджы хайад райста Гуырдзыстоны раздӕры президент Георгий Марквелашвили дӕр. Уый арӕх банысан кӕны йӕ политикон позици йӕ интервьюты рӕстӕджы. Мы видим уже новую политическую реальность Грузии, когда уже власти никто не верит. Она люстрирована в своем про-московском направлении и в своем и, и своей, и в своей недоговороспособности. Потому что верить им уже никто не собирается. И исходя из этого, вот если мы возьмем это за исходное, как вы представляете продолжение еще правления в течение двух лет до 2024 года, если вам не верят в течение 2 дней, вам не верят, вам не доверяют в течение 2 недель. И вот это уже естественно ведет к тому, что власть, которая до такой степени делегитимизирована, ее нужно менять, то есть менять через выборы и создавать новую легитимацию власти, какой бы она ни была, какая бы конфигурация ни была. Акцийы кӕронбӕттӕны оппозицион тыхтӕ ӕмӕ митинджы хайадисджытӕ ӕмхъӕлӕсӕй сыххӕст кодтой Гуырдзыстоны, Украина ӕмӕ Евроцӕдисы гимнтӕ. Тыбылты Эльвира, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Фӕсивӕды сфӕлдыстадон ӕмӕ организаторы миниуджытӕ раргом кӕнын уый нысанӕн уагъд цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс, цыран хайад исынц куыд Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй, афтӕ фӕсарӕнтӕй дӕр минӕвӕрттӕ. Конкурсы хайад райсынц не мбӕстӕгтӕ дӕр. Проекты сайтыл ныридӕгӕн райдыдта фидӕны конкурсы хайадисджыты регистраци. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Бынат, цыран дӕ курдиатӕн ис стыр нысан, афтӕ рахонӕн ис уӕрӕсейаг егъау проектӕн. Ацы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы хайад райсын сӕ бон у фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ студенттӕн. Проект ныр цыппӕрӕм хатт ӕрбаиу кодта Уӕрӕсейы хицӕн регионты, афтӕ ма фӕсарӕнты цӕрӕг Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты дӕр. Проекты фарс информацион хуызы балӕууыд Россотрудничество дӕр. Начали информационную кампанию по привлечению желающих поучаствовать в этой программе. Для участия необходимо только зайти на сайт Большой перемены и зарегистрироваться, выполнить там все регистрационные действия. Проекты хайад райсӕн ис сайт Большая перемена регистраци рацӕуыны фӕстӕ. Уый фӕстӕ райдайдзӕн конкурс, кӕцы раргом кӕндзӕн йӕ хайадисджыты сфӕлдыстадон ӕмӕ организаторон миниуджытӕ. Насколько я знаю, не такие уж и сложные предлагают. Были задания, допустим, подготовить и провести, ну, типа урока что-то, да, или какое-то мероприятие с одноклассниками. То есть показать свои организаторские способности. Конкурс уагъд цӕудзӕн дыууӕ этапӕй. Фыццаг этап дистанцион хуызы ӕмӕ конд вӕййы онлайн хӕслӕвӕрдтӕй. Дыккаг та у ӕрдӕгфинал ӕмӕ финал, ӕмӕ дзы конкурсант йӕхӕдӕг хъуамӕ райса хайад. Ацӕугӕ аз нӕ республикӕйы ацы проекты хайад райстой фондзӕй. Уыдонӕй сӕ иу рахызт финалмӕ ӕмӕ призы хуызы хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы горӕттыл ӕрзилыны дӕсбонон турӕй. Будут выявлены лучшие, которые поедут за счет Российской Федерации, поедут в Артек ребята. Для старшеклассников финальный приз, так сказать, это обучение в одном из, бесплатное обучение в одном из российских вузов, какой он выберет. Проекты сайтыл ныридӕгӕн райдыдта фидӕны конкурсы хайадисджыты регистраци ӕмӕ уагъд цӕудзӕн 15 майы онг. Проекты чи фӕуӕлахиз уа, уыдонӕн сӕ балцы хӕрдзтӕ бафиддзысты конкурсы организатортӕ. Плитиана Бететали, информацион рауагъд «Абон». Бацахстой призон бынӕттӕ. Нӕ республикӕйы тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ хайад райстой Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕмбуархӕстӕй турниры ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Уыдон архайдтой хицӕн уӕзты категориты. Уарзиаты Алексейӕн та лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕн адӕмон классы спорты дӕсныйы ном. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Нӕ республикӕйы тыхон структурӕты кусджытӕ призон бынӕттӕ бацахстой армхӕстӕй дунеон кубокы радон этап Хӕлардзинады кубок 2002 ӕртыккӕгӕмы. Нӕ бӕстӕйы ӕмбырдгонд командӕйы сконды уыдысты аст адӕймаджы, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы сконды ӕмӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы минӕвӕрттӕ, республикӕйы армхӕсты федерацийы президент, ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы сӕргълӕууӕг Уарзиаты Алексей ацы ерысты ссис дунейы дыууӕ хатты чемпион ӕмӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон классы спорты дӕсныйы ном. На протяжении своей жизни, около 30 лет, я занимаюсь именно рукопашным боем. Мне нравится этот вид спорта и постоянно участвую в соревнованиях. Армхӕсты ӕхсӕнадӕмон федерацийы къухдариуӕгадӕй цытджын уавӕры схорзӕхджын кодта Саурон ӕмӕ сертификатӕй. Турниры хайадисджытӕ рацыдысты сӕ уӕз сбарыны процедурӕ ӕмӕ медицинон басгӕрст. Ӕстӕм апрелы уагъд ӕрцыдысты развӕлгъау ӕмӕ ӕрдӕгфиналон тохтӕ. Уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг сты 9 апрелы. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ архайдтой хицӕн уӕзты категориты. Мадзал сорганизаци кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы спорты министрад, Мӕскуыйы хицауад ӕмӕ спортивон организацитӕ. Четхъоты Регинӕ, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Нӕ спортсментӕ радон ӕнтыст. Грознайы уагъдцӕуӕг ерысты боксӕй не спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Боксерты тренертӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уыдон ныр та сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны радон ерыстӕм. Спортсментӕн дарддӕр ӕнтыст фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Губусты Агуындӕ. Боксӕй нӕ республикӕйы командӕ ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста Цӕгат Кавказы федералон зылды первенствойы. Ерыстӕ уагъд цыдысты 12 мартӕй 2 апрельмӕ Грозныйы. Хайад сӕ райстой Уӕрӕсейы алы регионтӕй 200 спортсменӕй фылдӕр. Нӕ командӕйы сконды уыд дыууӕ спортсмен ӕмӕ сын бантыст хорз цӕттӕдзинад равдисын. Тыбылты Александр 75 килограммы уӕзы категорийы архайгӕйӕ акодта дыууӕ тохы. Фыццаг раунды уымӕн уыд ӕнтыстджын, фӕлӕ дыккаджы йӕ ныхмӕлӕууӕг разынд тыхджындӕр. Ӕртыккаг более опытный соперникимӕ ӕрхаудта ӕмӕ йын фембылдтам. Тыхсгӕ нӕ фӕкодтон, фӕлӕ уый мӕнӕй бирӕ опытный дӕр уыдис, цыма техничный дӕр ма уый фарсы рамбылдта иттӕг тыхӕй, бирӕ тыхджындӕр ма нӕ уыдис. Дарддӕр ноджы хуыздӕр кусджынӕн мӕхиуыл, цӕмӕй иннӕ хатт нӕмӕнгӕй первый бынӕттӕ иу ӕрбахӕссон. Уӕлахизмӕ тырнындзинад ӕмӕ ӕппӕт йӕ арӕхстдзинад равдыста Коцты Артур дӕр, фӕлӕ йӕ ныхмӕлӕууӕгӕн фӕхӕрд ӕмӕ бацахста ӕртыккаг бынат. 70 кило хӕлкуттун фыччоккаламан уже зунга соперник диви росарарма хӕлкуттун ема фыччоккалай уверенно рамбалтун стеккоккаламан. Уже ин дар соперник уди чахот хал куттуни ма ма дыкок фасындари. Моше весовой категория ма намайра нахастыстам. Стен соперник дар убитни дар уди. Ӕвзонг спортсменты тренертӕ сты Куымӕридтаты Родион ӕмӕ Коцты Вадим. Уыдон цалдӕр азы сӕ зонындзинӕдтӕ амонынц ӕвзонг спортсментӕн. Дуӕхлӕрджӕх фӕхӕлӕстӕ Тибилов Александр, дуӕхӕл явнасиста Кочиев Артур, техничный бокса кодта, чӕх соперниктимӕ хыл кодтой. Целам райгондӕй баззадыстӕм, адон сты сӕдыккахылтӕ, молодежьтӕ, сӕхи сӕхистӕдатимӕ хыл кӕнынц, шестой пятыйтимӕ хыл кӕнынц, инназ шестой седьмойтимӕ хыл кӕнджысты ӕмӕ хуыздӕр результаттӕ ӕвдисдзысты. Нӕ спортсментӕ фӕнд кӕнынц фидӕны хуыздӕр ӕнтыстытӕ равдисын ӕмӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм, кӕцытӕ рӕхджы уагъд цӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы горӕты. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 12 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.